mila tangan viavy lia raha mpianako jiaby ambony tany. Tafitragno dia ravim-pontsy ondananany le fotsifotsy avy natapy tamoron-drano raha dara Maurice magnevatrano. Dara Maurice magnevatrano manao magneva zaho magneva zaho magneva zaho Dara Maurice magnevatrano magneva zaho. Tikitika misolo maso portable an-tagnany namonjy retsaka ambany volo araha katikatira vaminy sendra viavy tsy malilay anefa rora Kristefany fa nigneza laye avy teo de toragnatoragnatoragny Yatsine de la bousia ravi amti de tiakusi Yatsine de la bousia no de tiakusi de tiakusi de tiakusi Yatsine de la bousia manao hoe ministère avec hoe milliardaire viavy tsy malilay viavy tsy malilay viavy tsy malilay viavy tsy malilay Averen kelde mande titsinali lai mayitsu wambo Averen kelde mande
tsy mali